Abo hwnkhe chwng bike rent naharnani bagwi thang tongo. Tabuk tam tam bike tong, abo naiya khonai chwng, choose khaiya khonai chwng, Shillong o thanglainai tamo. Boisishtho ni flyover bridge khe chwng yang di thang tongnai de. Bike rent rima jaga sokphaikha chwng. DC Gogoi. 27. Chwng sokphaikha o jaga o tabuk no hwnkhe oro bo bike rent hana nai hwnkhe rent ni owner bo tongo o jaga o hwnkhe kaisa tabuk scooty naharkha o jaga o omono twi yakni chwng thang thang sinai tabuk. Hwnkhe oro kwbangma no tongo o jaga o hwnkhe nini Xpulse rok hwnkhe tai Enfield rok jotono norok nangkha hwnkhe bo nahar mano tamo hai. Hwnkhe oro tabuk kisa oro form fill up khlai tonglaio, je o jaga khlaina bagwi, twlangnani bagwi. Hwnkhe norok contact khlai mano o jaga o, nahar oro wngkha Beltola o.